Ya, assalamualaikum. Sebelumnya saya akan membagikan bagaimana cara memasteri burung yang sudah saya alami. Begini ya lur caranya. Yang tengah ini geladek, dan yang samping ini kenari sama labet. Ini masih paut semua ya. Artinya masih angkatan ngeriwek lah cara menamakan kicau mania. Dan yang kandang kapsul ini labet. Ini full geladek labetnya ini, karena dari saya ngeloloh sampai makan sendiri saya tempel dengan geladek. Dan yang samping ini kenari baru saya mau masteri. Begini, yang dimasteri ditempelkan di samping-samping ya gitu, dan masternya di tengah gini. Ini geladek belajar ini lur. Kalau saya di luar agak takut kalau saya di dalam. Nah, ini kenarinya posisinya seperti ini, masih ngeriwek-ngeriwek begini. Tempelkan sampai 2 minggu atau 1 bulan, 2 bulan, sampai terpantau ada isiannya geladek. Jika belum, tempelkan terus. Kita ceknya 4 hari sekali atau 1 minggu sekali. Kita keluarkan, dipanaskan. Sudah terpantau geladeknya belum? Kalau belum, tempelkan lagi terus sampai terpantau suara geladeknya. Geladeknya malah makan, nggak bunyi. Oh iya, dan tempatkan di tempat yang nyaman, yang apa ya, santai beginilah, atau kamar khusus burung juga boleh. Itu lebih cepat untuk memasterinya. Mungkin itu dulu, saya juga belajar tapi sudah membuktikan begini. Kalau belum jelas bisa tanyakan di bawah ini. Dan jangan lupa subscribe tombolnya. Oke?